Bac akken ad truḥeḍ. Bac ad truḥeḍ. Aql-aken en exclusivité, la Maison Berbère. Oh, sfures, ad tesfures. Ssneɣ. Ssneɣ ad sfureɣ, ssneɣ ad fetleɣ. Aqerdac akka ur t-ufiḍ ara. Ssneɣ ara, lqem ssneɣ. Akmini, lxir, lxir, amek i tellam akka? Ça va? Acu akka teskureḍ akka? Taki neqqar-as taɛekkazt n lqaḍi. Taɛekkazt? Lqaḍi. Ma yella lqaḍi akka s tɛekkazt-nni, taṭuṭaḥt maḍi. Wass yeɣlawan. Akka i s-semman, akka i s-semman. Akka i s-semman, akka i s-semman. Ad lɛic aɣ-d-tgeḍ neɣ d acu-t akka? Ma tebɣam seksu, ma tebɣam d lɛic. Ah, d lɛic, d lɛic, ass-agi. Ɛeslama-nwen ar da. Merḥba yes-wen. Ar taddart Iḥesnawen. Hata. Acu ad d-nini? Yesselmek, yesselmek. I leḥwal-agi tessneḍ-ten cwiya, ma ɛriqen ara? Taki ḥuq d tajdawt. Ala, ur ssneɣ ara waki. Waki d afaraḥ, winna d tafaraḥt tamtunt. Ibaxrajen n zik. Hata, taqcict. Taqcict n yiɣil. Alaw, taxsayt, tibuqalin, tacmuxt. Hata. Waki, aki daɣen, ass-a tkemmel tkemmel, waki ur ssineɣ ara. Ad tkemmel talebst-agi-inu. Acu akka tẓeṭṭeḍ akka, a yemma? Acu akka tẓeṭṭeḍ? Tamezwarut, ɛeslama-nwen, mreḥba yes-wen ar taddart Umecras. La commune yakk Umecras, taddart akka qqaren-as taddart Iḥesnawen. Ata nefreḥ yes-wen imi d-tusam ad d-tuɣal teqbaylit-nni-nneɣ n zik. Nefreḥ ayen din, ayen din. Tura leḥwal-agi, taki d tisirt. Yis-i nɛac zik. S tessirt-agi nɛac zik. Akka i tɛacem zik. Ur tid-neẓḍa ara, ur t-ntett ara. Irgazen ad xedmen di lexla, ad srewten, ad d-awin, tilawin ẓeṭṭent deg uxxam, ad ččent lqut, ad ṛebbint arraw-nsent. Dak, zik-nni zik? Zik, zik. S taki, s taki? S taki i d-kkren Leqbayel. Tisirt-agi. S taki swayes nɛac Leqbayel, s taki swayes d-kkren, i d-nesseɣmi irgazen, tilawin, ixxamen, s taki swayes telḥa ddunit. Ur nesɛi amitur, ur nesɛi trisiti, ur nesɛi. S taki, xas meẓẓiyeɣ di leɛmer, tettɛawad-iyi jida. D ṣṣeḥ, lakin cfiɣ-d ciṭṭaḥ. Meẓẓiyeɣ di leɛmer, mi tettɛawad akk jida l'histoire n teqbaylit, s taki i nɛac. S lexla i nɛac, s lfekla lexla i nɛac. S acu swayes nɛac akka lqeḍyan akka, tid-teqḍuḍ si ssuq neɣ. Kker-d ṣṣbeḥ, ruḥ ar lexla, awi-d acu ad teččeḍ, ad ččen warraw-ik. Tanemmirt-im. Ah, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. A yemma, i kemm acu akka teskureḍ akka? Anɛam, anɛam. Anɛam. Ɛeslama-nwen. Allah yesselmek. Merḥba yes-wen. Nferḥ yes-wen mi d-tusam. Ass-agi yeǧǧuǧeg Umecras, ma akka ken-nwala irkelli. Ayagi iɛeddan akk drus, ass-agi yeǧǧuǧeg aṭas. Ass-agi d ṣṣeḥ. Ɛeslama-nwen, ass-agi inewwer aṭas. Ula d nekkini ferḥeɣ yes-went ayen din mi kent-id-ufiɣ akka akk daki. Ad temmeslayem, tuffiremt ara qudam-nkent, malgré d timɣarin, d tiqbaylitin-nni tiḥerriyin n zik. Taqbaylit, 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 taqendurt, lfuḍa, amendil. Anga tedda ad tesɛeddi leɛnaya, meẓẓiyet neɣ meqqret, ur nesɛi imeḥnaq, ur nesɛi acu ad nesbur, ur nesɛi. Kker-d ṣṣbeḥ, ḥels taqendurt, qqen amendil, ḥels lfuḍa, truḥeḍ ad txedmeḍ ccɣel-ik ɣef warraw-ik. Hada wamek nxeddem teqbayliyin n zik. Saki d taqbaylit, ṣaḥ, ncallah, ncallah, xas nekkni, yeɛni, nɣur illa kra neǧǧa, ur tt-nelḥiq ara, ad tt-id-nsusmem, ad tt-id-leḥqen warraw-nneɣ, ad tt-id-nesmektay i warraw-nneɣ, ad sen-tt-id-neǧǧ d tajaddit, ad tt-id-neǧǧ d tanaṣlit i warraw-nneɣ, ad d-ḥyun tin n lejdud-nsen. Ur tettruḥ ara teqbaylit. Tanemmirt-im, tanemmirt. Semmeḥ-iyi, gezmeɣ-am awal, gezmeɣ-am awal. Anu kemmel ihi, kemmel-d. Ulac aɣilif. Nekkni tura dagi qqaren-as taddart Iḥesnawen, taddart Umecras, taddart n yimjuhad, taddart n zzuɛama, lekka zdat tewwurt-nneɣ, imjuhad deg uxxam-nneɣ. Tfehmeḍ-iyi-d amek? Lekka d tidak-i. Ma ulac uɣilif, isem-im kemmini? Acu n la famille? Nekkini Deḥmani. Deḥmani. Deḥmani Cabḥa. Ana. Amek? La ttqakit. Acu lmeɛna? Ḥeqqa, acu lmeɛna i d-iwali mmi di Fransa? Xas. Imjuhad, inna timjuhad deg uxxam-nneɣ. Axxam-agi d axxam n yimjuhad, rewlen-d imjuhad ar daki, ffren dagi axxam-iw, asmi sserɣen axxam-iw di taddart, iwsawen deg Ḥesnawen, ar dagi i d-usan, zedɣen daki. Di lḥara-agi i nezdeɣ, di tzeqqa-agi i nezdeɣ, di tzeqqa-agi i nella. Axxam-nneɣ ati daki, d axxam n yimjuhad, nṣebb dinna, ččan dinna, rrifujin dinna, ad nṣebb syagi, ad nawi s axxam-nneɣ. Ad nṣebb deg uxxam-nneɣ, ad nawi s axxam n Ǧebari Muḥ Umusa, s axxam n Ǧebari Salem. Lekka daki. Giɣ ayen, giɣ labri deg uxxam-nneɣ. S ufus-agi yettwakal atah. Giɣ labri. Mesleɣ labri deg uxxam-nneɣ. Asmi tefra lgirra seg uxxam-nneɣ i d-ffɣen imjuhad. Belɛid Muḥend Ɛmer, Ɛemran Uɣersa, Meẓyan Muḥ Waɛmer, Remḍan Saɛid Ubelqasem, ad ten-yerḥem Rebbi akk wigad yemmuten irkelli. Tura aql-aɣ neggri, aql-aɣ tura ad nxeddem txedmeḍ taduṭ-agi zik. Taduṭ-agi. Tagi txedmeḍ zik. Tagi d tamaṣṣart-nneɣ n zik a mmi. Tagi i nelsa i uglim-nneɣ, tagi i swayes nɣumm dderya-nneɣ, i swayes d-nṛebba arraw-nneɣ. Ulac les draps, ulac ikubriyen, ulac les couettes, ulac. Tagi i aɣ-d-isekkren. Tagi i d-isekkren akk igujilen, i d-isekkren akk imeɣban. Tfehmeḍ-iyi-d akka? Tura ad ig Ṛebbi ur tettruẓ ara leɛnayet-nneɣ, ad ig Ṛebbi ad isdukkel Ṛebbi lxawa-nneɣ, ad ig Ṛebbi akka neqqim di sser n ddunit arma nemmut. Sser ɣef sser n ddunit. Tanemmirt-im. Ad ig Ṛebbi ur tkeffu ara, ur tkeffu ara sser fell-aneɣ. Tanemmirt-im. Hata. Ad d-uɣaleɣ arma d yemma-k nniḍen. Acu akka txeddmeḍ akka dinna? Ad tsenday. D aman i yellan deg-s neɣ d iɣi neɣ? D iɣi. D iɣi, ya. D iɣi. Ad tṛebbiɣ aqcic atah. Anga yella? Atah di dduḥ. Ah, di dduḥ. Ameɛna ɣur-k ma ad tebṭa lḥiḍ-nni. S leɛqel kan. Ara ka d-yettruẓu ara neɣ iṭṭes. Iṭṭes, ha? Ishel, ishel, iwɛir ara. Iwɛir ara. Ad kkreɣ ad t-muqleɣ quand même, mbeɛd ad muqleɣ dduḥ-agi, d axlaf, d axlaf. Yerwa abeḥri, yerwa abeḥri. Tehder-d, tehder-d. Tagawt-nneɣ, tehder-d. Kra tqi asqerdec, ata. Asqerdec. Sidi nxeddem akkagi. Tagi swayes i nettɛici, i nxeddem taḍuḍ n zik. Nesqerdec, nettellem, nger taɛyawin. Tura, malheureusement, ǧǧant akk ma dayen. I tagi, zemreɣ ad mecḍeɣ yis-s? Aya, xaṭi, xaṭi, illa yemceḍ taḍuḍ. Illa yemceḍ taḍuḍ. Xaṭer wagi d wagi d aqerdec. Aya, wagi d aqerdec. Wagi d aqerdec. Ad zemreɣ ad tt-id-tḍerḍeɣ. Xaṭi, yexḍa. Wagi d aqerdec. D aqerdec. I winna nniḍen yesɛan ikamcan, ulac-it ɣur-wen? Ulac, wagi, tagi d tayaẓiḍt. Tagi d tayaẓiḍt. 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 Wagi cfiɣ dima ad tt-yerḥem Ṛebbi. Tayaẓiḍt. Ma tettezzi ara, ma tettezzi yis-sen. Txedmeḍ-iyi-s déjà neɣ werɛad? Kini xedmeɣ-iyi-s. Timɣarin zik xedment. Xedmeɣ-iyi-s. Mais mazal lɛibad ad nxeddmen daki, mazal? Mazal. Mazal daki, xeddmen. Wigad iẓeṭṭen iẓeṭwan. Llan wigad ixeddmen akka. Amina, يعطيكم الصحة, ihi. Ṣṣeḥḥa. Ça m'a fait plaisir de rentrer pour la première fois à la maison berbère, ok? Ḥesnawen. A mreḥba yes-wen. Mazal lkanun ḥendin. Axir, ɛeslama-inem, ɛeslama-inem. Ɛeslama-nwen akk ar daki, ɣas amecras irkul. Ad ken-id-ncekker akk aṭas, aṭas, surtout les jeunes akk ixedmen akk, tilawin akk irkul, ad ḥaẓ Rebbi akk, ad ḥaẓ Rebbi akk di leɛmer-nsent. Ncallah akka, tidawin akk akka akken ilaq daki deg Umecras. Kenwi daɣen ad ken-iḥrez Rebbi akk. Ṣṣeḥḥa-agi akk. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Ixedmen akk daki. Ɛṭat-ten ṣṣeḥḥa. Aql-i ferḥeɣ ayen din, imi d-walaɣ akka, xaṭer acḥal akka ttiliɣ deg Ḥesnawen daki. C'est la première fois i d-kecmeɣ ɣer daki, yettawi-d si Ṣalaḥ, mi yeɛǧeb-iyi lḥal, ayen din, ayen din, ɣef texxamt-agi yexdem akka. Ncallah. Ɣef texxamt-agi. Yeɛǧeb-ak lḥal mliḥ. Ɣef texxamt, ad tmuqul akka, ur nesɛi ara ikufan waqila, ur nesɛi ara, ur nesɛi ara ikufan. Ur ttuɣ-kem a yemma kemmini, ttuɣ-kem. Ur kem-ttuɣ ara. Ha? Tesɛiḍ awal-im ad t-id-tiniḍ? Ad awen-iniɣ ɛeslama-nwen, mreḥba yes-wen, s axxam baba d yemma, axxam n tnaṣlit, axxam n tjaddit. D axxam n Arifij, d axxam n yimjuhad. Yemma texdem, d axxam n Arifij, imjuhad akk dagi ttilin, dagi i tetten, dagi i sen-ttbeddan. Yemma tettbedda-yasen akken ilaq, txeddem-asen ayen ilaq, ur tettugad, tẓeddem kan ar zdat. Tẓeddem kan ar zdat, akken qqaren, aha nessen-tt akk dagi deg Mecras, d tameṭṭut d wawal. Mačči d azekka. U tbedd, wa d-terra kullec ar deffir, wa tesseww, wa texdem, wa tbedd, wa sen-tessired iceṭṭiḍen, wa ayen i bɣan akk ad sen-texdem i yemma. Ha, tanemmirt-im ihi. Ad ruḥeɣ, ad ruḥeɣ ɣur-m. Merḥba yes-wen. Merḥba yes-m lxir. Ayen i d-tenna yakk weltma, ur d-rniɣ nekkini. Nekkini d weltma-s tamecṭuḥt. Sani ciṭṭaḥ ṣṣut-im? D ayagi i tesɛiḍ, maɛlic. Ama teqqar. Weltma d ayen i yellan. D weltma-m n ṣṣeḥ? Weltma. Allah ibarek, Allah ibarek. I tura pour téléphone, tella la connexion dagi, neɣ pour téléphone, tella la connexion dagi? Tella la connexion. Ifelfel-agi, lbufraḥ-agi. Bufraḥ, nessewway aɣrum s ifelfel. Amecras yettwassen s wannect-agi. D ṣṣeḥ. Yettwassen. Ad uɣur, ad uɣur. Mazal, cwiṭ pupu kan i ixuṣṣen dagi. Lukan mačči d aɣrum, mačči ad necɛel times. Attan tkuzint, attan tkuzint, necɛel ay times. Necɛel ay times nekkni dagi. Teẓriḍ belli ur nbeddel ara akk leɛwayed nekkni. U tenna-yi-d yemma, axxam-agi ilaq ad s-tgem leḥsan, d axxam n tura, d axxam n yimjuhad, d axxam n Lezzayer, d axxam n Umecras, ilaq ad s-tgem leḥsan. Tanemmirt-im a yemma, tanemmirt-im i lkul. Ata ttmuquleɣ ad ffɣeɣ, axaṭer aql-i ttmuquleɣ aṭas ara d-ikeččmen tilawin ar daki, ad sen-libiri. Asya. Asi. Axir. Dda Muḥend, ɛeslama-nwen. Ɛeslama yemma, ɛeslama. Lxir. Acu akka tewwiḍ akka ass-agi ar daki? Ass-agi, mačči d nekk i d-yiwin. Iwin-d ṣṣḥab taddart-agi. Ata iwin-d lesfenǧ, wagi d leɣmur. Wagi d tazart iḥbuben, neqqar-as iḥbuben. Wagi d aɣrum iḥesnawen. Hata. Ifelfel. Qerriḥen ɣer ifelfel-nni. Ah, d aqerḥan. Ifelfel umecras, ifelfel umecras. Wagi neqqar-as lɛic, llan wagi s-iqqaren berkukes. Hata. Zzit uzemmur. Iḥbuben nniɣ-ten-id, tiɣrifin. Da. Wagi d aɣrum n leḥcic. Hata, aɣrum n leḥwal. Aɣrum. Wagi qqaren-as lɛic lmerdum neɣ seksu n tasilt. Ixuṣṣ-as uyaziḍ, ur zɛlim ara tiṭ uyaziḍ, wagi. Dayen. Ur zɛlim ara ayaziḍ. Ha, akka. Ixuṣṣ ciṭ lḥemmeẓ. Nekkni d lḥemmeẓ i s-nettarra. Ciṭṭaḥ uyaziḍ. Ayaziḍ akka xaṭer llan wagi ṭṭkaɛen di seksu. Hata. Ini-as dayen, atan usant-d. Ini-as i winna. Ma tkit, atan dadda-s, dadda-s. Ini-as, ini-as, ini-as ɛxir. Ini-as ɛxir. Ṣbaḥ lxir. Arwaḥ ad texdem tadi, acewwiq, ɛeddi. Wacu ad xedmeɣ, ad ssuzneɣ aqcic-agi? Ciṭuḥ kan, ur ssineɣ ara aṭas, aṭas. Ciṭuḥ kan, ciṭuḥ kan, maɛlic. Ini-as ad susment di beṛṛa. Zuznit, zuznit, ay iḍ, zuznit, zuznit, ay iḍes. Imi-inu yebɣa ad yeṭṭes, imi-inu yebɣa ad yeṭṭes. Ur t-ittaɣ, ur t-ibellu s ṣṣeḥḥa n tezmert-ines. Zuznit, zuznit, a nadam, zuznit, zuznit, a nadam. Imi-inu ad yaɣ aqdam, imi-inu ad yaɣ neɣ aqdam. Ur t-ittaɣ, ur t-ibellu s ṣṣeḥḥa n tezmert-ines. A lmalayek tiɛzizin, awimt-iyi-d lkammun. Ansi ara t-id-awim di Lkaɛba mi zzin arqum? Awimt-tt-id i mmi ɛziz ad yeggan ad yettusum. A lmalayek tiɛzizin, awimt-iyi-d awermi. Ansi ara t-id-awim tawwurt n Lkaɛba telli? Awimt-tt-id i mmi ɛziz ad yeggan ad yettnerni. Tanemmirt-im, tanemmirt-im, tanemmirt-im. Tanemmirt-im, tanemmirt-im. Tanemmirt-im. Isem-is mmi-m aki terriḍ di dduḥ? Mmi rriɣ di dduḥ, isem-is Selyan. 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 Isem-is Aɣiles. Yiwen kan i terriḍ dinna? Yiwen kan, yiwen. Yiwen, ha? Qqim di lehna, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Merci bien pour votre accueil. Ṣaḥit a Dda Muḥ. Ṣaḥit a, ṣaḥit a Rachid-nneɣ. Ça m'a fait plaisir de rentrer pour la première fois dans une maison pareille. Historique. Historique, oui. Slam-inek a Dda Muḥ, atan, ass-agi dayen teẓram, taddart-agi n Ḥesnawen. Tin i yettekkan di temzizzla-agi n taddart zeddigen di tamaḍt n lwilaya n Tizi Uzzu. Nekni akken i d-neqqar toujours, le prix-nneɣ neɣ ayen nerbeḥ, d ayen akka tettwalim, mi ara tili ccbaḥa, mi ara tili tezdeg, mi ara temlil akka taddart-nneɣ, mi ara teddukel, ilmeẓyen, tilmeẓyin, irgazen, tilawin, imɣaren, timɣarin. Abeɛda, ass-agi deg yiwen n uxxam anda nemlal ass-agi, d yiwen n uxxam i yesɛan amezruy di tegrawla n tmurt-nneɣ, imi d axxam n Ɛmer Useɛdun, wagi d yiwen i yeffɣen di tazwara n tegrawla neɣ d lmenfi i yeffɣen akked Ḥmed Umerri, d win i ttwanɣan dagi di Letnin Sidi Ɛli Musa. Ad t-yerḥem Rebbi, ad yerḥem Rebbi akk ccuhada. Axxam-agi d win yellan d refuge i yimjuhad di lgirra n tmurt-nneɣ. Ass-agi, ad s-nini i Nna Ḥǧila, imawlan n uxxam-agi, ɛṭaken ṣṣeḥḥa imi d aɣ-teǧǧam, imi aɣ-t-id-tefkam. Nna Ḥǧila atta quelque part dagi, akka attan ad tqeddec, ad tt-nwali mbeɛd a Dda Muḥ. Voilà. Donc, nekkni akken i d-nenna a Dda Muḥ, le prix-nneɣ neɣ d acu nerbeḥ, nerbeḥ tezdeg. Ncallah ad d-nawi un prix, neɣ ma ur d-newwi ara, ilaq ad teẓrem akken le prix ameqqran d tezdeg-agi, i tezdeg taddart-nneɣ, ncallah akka ara zeddigent akk tuddar n tmurt n Leqbayel merra. Ɛṭaken ṣṣeḥḥa, tanemmirt, akka d akk tifkad akk i iḥeḍren dagi. S teɣzi n leɛmer-nkent, a tiyemmatin-nneɣ, tiyessetmatin-nneɣ, ɛṭaken ṣṣeḥḥa. U tanemmirt i keččini a Dda Muḥ Benamer, s teɣzi n leɛmer-ik ad tiliḍ toujours yid-neɣ di les événements am wigad-agi. Tanemmirt-ik a Racid. Nna Ḥǧila, bab uxxam-agi. Ha? Anda? Rnumt-d yiwen n ubrid, rnumt-d yiwen n ubrid.